na zawn chye ngu nngai. Lai sai dan na lam ni hkrai, myit dum shingran hkam sha nga nngai. Laika sharin jawng mung lung yu sai, kawlik taksu mung lai jan mau ru ni ai. Jan prang hkan e mau hkawm ai baw, jan mau wa she grup la grup ang sai. Jawng up shara ma ni masu sha ai nan she katup ang sai. Ja gumhpraw hpaga yungga ga yu ni ai. Lungseng htu ting n ngawng ai, sumtsaw jan hte kan bawng sai, aga n gwi la let sha, dinghku la tai sai. Family ration budget a matu, byin mai ai hku sha, ladat shaw ra ai. Mungkan ga hte n de ai rai kun, Satan wa e ahkye ai rai kun, myit mang ai lam yawng, shakut ai hku n ngawng, ayai agai, kashai kahprai she rai mat sai. Madu garai ra ai hku n hkan ai majaw, yubak mubyen tsinyam, katut sha ai nan she rai na sai. Mara raw masan dum e law, hpan wa garai e, masan dum rit hpan wa garai e. Sai gring mat na zawn chye ngu nngai. Lai sai dan na lam ni hkrai, myit dum shingran hkam sha nga nngai. Laika sharin jawng mung lung yu sai, kawlik taksu mung lai jan mau lu ni ai. Jan prang hkan e mau hkawm ai baw, jan mau wa she grup la grup ang sai. Jawng up shara ma ni masu sha ai nan she katup ang sai. Ja gumhpraw hpaga yungga ga yu ni ai. Lungseng htu ting n ngawng ai, sumtsaw jan she kan bawng sai, aga n gwi la let sha, dinghku la tai sai. Family ration budget a matu, byin mai ai hku sha, ladat shaw ra ai. Mungkan ga hte n de ai rai kun, Satan wa e ahkye ai rai kun, myit mang ai lam yawng, shakut ai hku n ngawng, ayai agai, kashai kahprai she rai mat sai. Madu garai ra ai hku n hkan ai majaw, yubak mubyen tsinyam, katut sha ai nan she rai na sai.